wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza, wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Pertama dan utama sekali, marilah kita ucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberi nikmat dan karunia-Nya kepada kita bersama, sehingga kita dapat berkumpul di lapangan yang kita cintai ini. Selawat bersampulkan salam tak lupa kita panjatkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam jahiliyah ke alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan seperti sekarang ini. Salam hormat kami kepada para perantauan Tanjuang Medan dan seluruh masyarakat Jorong Tanjung Medan. Selamat datang kami ucapkan kepada seluruh perantauan yang telah sampai di kampung kita yang tercinta. Dek biaso sawah bapamatang, di sinan tumbuahnyo saliguri. Dunsanak di rantau kini lah datang, baliak ka asa mulo jadi. Manangih mandeh tagak di pintu, malapeh anak pai bajalan. Kato sapatah pambuka pintu, bajawek sambah kito mulokan. Kepada salah seorang dari rantau, kami persilahkan untuk menyampaikan kato sapatah rundiang sabilah, baganti salam mamuji kampuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapihak kami nan datang, nan salarak langkah dari rantau, sarayun lenggang dengan gelong, manuju ranah kampuang nangko. Kampuang nan indah di katinggian, di paga bukik bakuliliang, di salo gunuang nan tigo, tigo nan cukuik sajarahnyo. Gunuang mahijau bak langik biru, aia tajun bamanih putiah pangaran, pagi manguniang bak pamari takambang, batang karambia linggayuran. Rumpuik gati-gatilan, sawah bapiriang di nan data, ladang bapetak di nan lereng, cando disusun batumpuak-tumpuak. Mahijau rano parak muto, jaguang mabuiah ilang tangkai, bak timah-timah bungo ladonyo. Taruang ayun-ayunan, salo manyalo kacang panjang, antimun mangarang bungo. Mangko di ilialah labuah nan panjang, jalan rayo titian batu, labuah panjang cindai tajelo. Kasiak mipih bak di bibia, pasia aluih bak di pimpiang, batu disusun basusun, paga iduik bailia batimba. Pudiang ameh sabalah lua, pudiang hitam sabalah dalam, jiluang babatang-batang, mambelok lalu ka hilaman. Laman nan indak panjang ameh, malayang bungo salihuri, marumbai bungo tali-tali, bungo tinjau sapajangkauan, tabik sarono randah-randah. Mangko babunyilah bunyi-bunyian, marinyiak sibatang tandai, bakukuak pinang tancuci, maretak balam bungo kawa. Talenggong badalam parak, cubadak lalai baruak, kamuniang sandaran alu, limau manih pautan kudu. Tabek bunta bakiambang, aia janiah ikan jinak, tampaik mandi urang tigo luhak. Diisuak ndak amuah abih, ditimbo ndak amuah kariang. Kulari babondong-bondong, bada sapek basikua-sikua, bada puyu barandai ameh, gariang maliteh-liteh juo. Salorong di badan diri kami, nan bak samisa buruang bondo, tabang sakawan di udaro, babega-bega di rimbo nan satumpak, marawok ka kayu rimbun daun, tatagun maliek rantiang, lai ko di siko tampaik inggo. Kinari bukan kinari sajo, sikajuik tumbuah jo ilalang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan kami jala. Badia Japun di Bangkahulu, paneh bak kapa di muaro. Bari ampun ambo dek pangulu, sambuiklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lah panek kami babanti, babanti tatanda di pamatang. Lah panek kami mananti, pangasukan talambek datang. Di hari sahari nangko, antah bulan nan tarang, antah bintang nan mancahayo. Gadang hati bukan kapalang, nan ditunggu alah datang, nan dijapuik alah tibo. Ramo-ramo di padalaman, patah sayok tabang baranti, mangukiak ka dalam ladang. Usah lamo Sutan di jalan, naiaklah ka ateh rumah nangko. Kato ndak usah mananti jawab, gayuang ndak usah mananti sambuik, jo karajo sajo Sutan jalankan. Keras-keras ya. Ya, pelan-pelan saja. Batal ya, nanti. Sawah taruko di Balai Limo, nampak nan dari Tanjuang Medan. Jaweklah salam dari ambo, walau indak bajabaik tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang malam jo barabah, malam lalu barabah mandi. Sairiang salam dengan sambah, sambah lalu salam kambali. Takalo ambo ka marambah di ladang urang Koto Marapak, baringin patah tatuko. Takalo ambo ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak sarato urang nan basamo. Adaik kato nan ka dipasambahkan. Talatak putiang di hulu, di bawah kiliran tali, asa mulo kato dahulu, tigo lembago nan tajadi. Manolah tigo nan tajadi? Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah kupinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai di baso baiak. Muluik manih talempong kato, baso baiak pulo di bibia, dalam cupak nan piawai banamo adaik sopan santun. Adaik di lauik bajurumudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Kok dikaji tantang si jurumudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang turun naiak. Kok dikaji tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulang nan mangicuah, pandai managah manambun taruah. Kok disabuik tantang si rajo janang, tahu di ereng dengan gendeng, tahu di caka dengan kaik, pandai manjago labiah kurang. Baa sakarang kini ko, ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Endah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Buruang sinurak, buruang nuri, siculiak ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak rang rantau nan alah datang. Tanam siriah, tanamlah udang, tumbuah karakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, guluanglah rokok pamenan tangan. Mudiakkan sawah di alai, hiliakan sawah taruko. Kok banyak siriah di balai, sado iko dalam carano. Ayam putiah tabang batali, di lurah mangko maraok, batalua di rumpun sariak, anaknyo turun salapan. Makanlah siriah pinang kami, bapapatah mangko disingkok, baibaraik mangko dicabiak, sapahnyo bari bajunjuangan. Siriah ka tangah mintak dikunyah, pinang saridiah mintak digatok. Sado iyo nak dikunyah dan digatok sagalo niniak mamak dan dunsanak kami yang baru datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lambek, Pak Ji, lambek, Pak Ji. Nak dipoto ciek, dikodak ciek. Kacau lah. Lambek, Pak. Manolah mamak kami nan dari rantau. Sungguahpun di ambo ka tabiknyo kato panitahan, alah saizin kato samo pakaik dari niniak mamak sarato angku tuo-tuo nan barado di kampuang. Adaik kato nan ka kami sampaikan, siriah sacabiak alah mamak kunyah, pinang sadidiah alah mamak gatok. Manihnyo tingga di lidah, kaliknyo tingga di rakuangan, sarinyo naiak ka paroman. Kok bidiak mak yo biaso manantang sasaran, kok tembak ombak, iyo manantang alamaik. Alamaik siriah ka tangah, satantangan panantian kami di kampuang mamak. Kok basuo sumbang jo salah, sasek jo gawa. Tibo mamak di kampuang dak tapabasokan. Tibo mamak di kampuang dak tamuliakan. Kami pun dak tabaok lelo jo taratik, tampan jo korenah. Kami di kampuang mak, mohon maaf banyak-banyak. Karelaan mamak gadang-gadang. Putiah ka ateh liek ka gadang, putiah ati ka kaadaan. Kaadaannyo di pantai ombak basabuang, di riak mamacah ka tapian. Kini mamak lah tibo di kampuang sanak saudaro. Marilah kito bajawek tangan. Dalam situasi yang seperti ini, ada beberapa hal yang patut saya sampaikan. Yang pertama, tentunya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala atas berkumpulnya kita di balai-balai ini, itu tentunya atas kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang kedua, saya mewakili para perantau ingin menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada masyarakat kita yang Tanjung Medan yang telah menyambut kedatangan kami sedemikian rupa. Disambut kedatangannya dipinang balirik, disambut dengan batansa, walaupun itu keseniannya kesenian orang pesisir, Pariaman Tiku. Tapi dengan tansa itu menimbulkan kegembiraan, semangat. Dan disambut juga dengan anak-anak kita yang berdrum band. Demikian besar perhatian orang di kampung untuk menyambut kedatangan kami yang dari rantau, untuk mengeluarkan banyak, apa namanya, pikiran, tenaga dan sebagainya. Saya kira sekali lagi kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan penghargaan yang sebesar-besarnya kepada bapak-bapak dan ibu-ibu yang berada di sana. Mudah-mudahan dengan ini kami yang di rantau tetap ingat dengan kampungnya, ingat dengan, kalau istilah orang kuliah, orang sekolah, ingat alma maternya, berbakti kepada kampungnya. Kemudian, selanjutnya ingin saya sampaikan bahwa kami yang dari kampung merasa sangat bangga. Kalau 4 tahun yang lalu kita datang, dibandingkan dengan sekarang, banyak kemajuan-kemajuan yang dicapai oleh kampung kita. Yang bisa kita lihat secara kasat mata, kelihatan masjidnya, banyak kemajuannya. Apa, gedung pemuda, dulu namanya gedung pemuda. Waktu kita membuatnya namanya gedung pemuda, sekarang gedung apa? Serbaguna. Tapi itu